Lŏm kơkuh abih bang ayŏng adơi met wa khua mơduan tơ mơ̆n ƀôn sang. Laih anŭn hiam drơi jăn suaih pral, tơlơi pơthâo đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông. Yua kơ anŭn tơlơi pơthâo anŭn grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi dleh dlan, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng. Lŏn ala, lŏn hma ayŏng adơi met wa khua mơduan abih arăng pơrai. Ană mơnuih adơi đeh, abih arăng čôt čao. Laih anŭn abih arăng pơtơblư̆. Laih arăng črŏng, arăng ngă lŏn bruă anai, laih lŏn bruă adih. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng pơthâo grăp hrơi grăp mông. Tơdah lĕ mơ̆ng gơ̆ pơtruh pơ anai, anŭn mơ̆ng khĭn thơ rui kơ ană plơi pla ƀôn sang ta ôh. Anai ñu lĕ đi nước này chống nước khác, tơhmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng gơ̆ dŏ pơ anai thơ rui kơ lŏn ala adih, mơ̆ng gơ̆ tơhmâo chống nước pô anai nước pô adih ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai yơh pô tuyên truyền pô chống đối, phá rối an ninh. Lĕ an ninh lĕ ană čơreh ƀai ta, brơi abih bang ta sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Rơ̆t lŏn nao, mơ̆ ƀuh hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Abih bang ƀing ta đa dŏ čar anai, dŏ čar adih. Laih anŭn anai yơh, gum gôp, thâo khăp, thâo pap, thâo kring ta. Lu đa, kâo ƀuh đa, ayŏng adơi đa, met wa đa, ană plơi ta. Pơhiăp lŏn tơlơi, tơlơi khăp, tơlơi pap yơh, samơ̆ tơlơi ngă, bruă ngă anŭn rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi ruah pô gơ̆m hŏ, ƀing ayŏng adơi kơ thâo ngă anŭn kơ ngă, ƀing ƀu thâo ngă, ñu pơhiăp mă soh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lợi dụng mă, čang kơ hmâo prăk, čang kơ hmâo djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Ñu čang kơ hmâo công an ñu. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi pơthâo, tơlơi laĭ đĭ. Laih anŭn tơlơi anŭn dleh, ayŏng adơi met wa ta đa dŏ sang krư̆ mơnă, dleh dlan ruă tơnap ƀơi Việt Nam adih. Lu tơlơi dleh đa truh tơlơi djai yơh. Kơ lĕ anai grăp hrơi grăp mông yơh. Đa Yuan bình luận, đa đĭ ƀơi điện thoại, đa djŏp ană čơreh ƀai ta ăt mơsĕ mơ̆ Yuan čôt čao. Yuan pơkhĭn lĕ đa, đa tơdang ta yơh, bình luận hrơi lĕ hrơi. Ƀing anŭn anai ngă lĕ, ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čôt čao lĕ. Arăng ngă anai kơ mơ̆ brơi arăng prăk lu, arăng ngă anai kơ mơ̆ brơi arăng mă bruă prŏng. Arăng ngă anai kơ mơ̆ brơi arăng nao pơ anai pơ adih. Anŭn ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng gơ̆m thâo kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu thâo plih ôh, ƀu thâo đuaĭ wih ôh. Hmâo tơlơi khăn đưm đă ră hlâo adih. Hmâo anŏ lĕ čŭ mrĕ kơ pơmčrôh kơ ayŏng adơi. Anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tơdang ta mơ̆ ñu brơi ngă. Anai ngă lĕ. Djik hrơi tơdang ta yơh. Bơhơt hrơi tơdang ta yơh. Mơeng hrơi tơdang ta yơh. Hil hrơi tơdang ta yơh. Pơ mơ̆ kơ lĕ anai ngă, mơ̆ kơ lĕ kơ ană Đêga ta. Pơ mơ̆ ôh ayŏng adơi. Ană čơreh ƀai ta. Mơ̆ ôh. Ană čư̆ seng ta, thâo mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh klă, kơ Yuan nao mă lŏn ala ta, čuah rơga ta. Čư̆ seng kreng tâo ta, đưm đă ră hlâo keo, ih pơprŏng, krin, tơi thung ê pa, tơi thung ê sai, ih, nal siu, ih, nah rai, nah driêng. Pơprŏng, djŏp anih anŏ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi yôm phăn, tơlơi hiam, ih, tơlơi iâu, ih. Ană kem tâo, ih anŭn yơh, jing mơ̆ ê thul, ê ngôm. Tơlơi iâu ih ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ê, ih anai ngă lĕ, ê anai đưm đă ră hlâo, ih mơ̆ mơ̆ djŏp ê mŭn ôh, ih gŭk ê ană. Laih anŭn dơ̆ng anai thâo ƀuh kuai ê mŭn đa. Tơ mơ̆ ră Yuan nao anai ngă lĕ. Ê kuai ƀăng ê kah, ê nơ̆k sač kah, ê thâo mơnơ̆ng. Ê ană, ê mŭn, ê thâo jing mơ̆ mơnơ̆ng thâo tơdah. Đưm hlâo ê mơ̆ ê tơnăng, ê djŏp ê tơnăng. Hĭ anai suăt dŏng rap, suăt anai kơ thung ê jrao. Ê ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Krĭ grañ yơh, čơlăm abih yơh. Tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta lui abih yơh. Đưm đă ră hlâo ih nao yang pĭn ê ih. Met wa khŏm tuan ih ngă yang. Anai ngă, dah khŏng ƀu hmâo ê jăn. Met wa khŏm tuan ih, kơ arăng pơh arăng yap. Thâo ôh đĭ. Anai ngă, koh ŭn, koh mơnŭ, koh kơbao. Thâo jăn. Ƀơi rai anai kơ anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Abih yơh, đưm hlâo Ơi Adai dŏ jĕ hăng ta. Mơ̆ yang samơ̆ ta thâo, samơ̆ ta đưm đă ră hlâo yang dŏ hrŏm ta. Tơ mơ̆, tơ Yuan nao anai ngă lĕ. Ih dŏ tui hĭ Bác Hồ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan čôt anai nao, Yuan lĕ anŭn nao, Yuan lĕ brơi krao ayŏng adơi, krao, krao met wa, krao yơh. Prai ayŏng adơi ƀôn sang, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ih, prai yơh. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ anŭn. Mơ̆ng prăk anai yơh. Mơ̆ng arăng brơi ih ngă prŏng anai yơh. Mơ̆ng arăng brơi ih lĕ, ih nao brơi ih nao čar anai čar adih yơh. Mơ̆ng arăng brơi ih phim yơh, mơ̆ng arăng brơi ih ƀăng ê yơh, mơ̆ng arăng brơi ih rơmô yơh. Anŭn yơh ih lui met, lui wa, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang ih. Ih lĕ čô ih yơh thâo, ih nao hrăm mơ̆ng lớp 12 đại học, Yuan pơđĭ pơkă brơi ih pơmŭt anai yang, yang sat krĭ grăn anŭn. Pơđĭ ih tơkĕ ană plơi pla ƀôn sang, anai arăng đóng phim, kơ brơi brơi ih ƀing ayŏng ƀôn sang. Sa čô arăng tơdah phim atâo, kĕ ƀơi anai lĕ kĕ ƀơi adih, ih ƀuh ih anai, Yuan dưm brơi jang anai lĕ dưm jang adih, jang adih kĕ, jang adih, jang anai nao, hañ jang adih, jang adih mčôt brơi jang adih, ƀuh răk răk yơh. Anai anai ayŏng adơi ƀôn sang, arăng ngă tơlơi gơ̆m. Laih anŭn tơ anai lĕ, ană čơreh ƀai ayŏng adơi ƀôn sang ta, ană tơm dra ta. Đa Yuan thuê hĭ. Ƀơi anŏ Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước, Ả Rập Xê Út. Laih anŭn ih ƀuh mơ̆ tring kơ adih mrâo wĭt mơ̆ đa, mơ̆ng gah ƀôn Ê Nam adih. Brơi kơ ngă 3 thŭn mơ̆ 30 triệu mơ̆ yua wĭt. Ih mĭn lăng ayŏng adơi ƀôn sang, 3 thŭn mơ̆ 30 triệu mơ̆. Jing hơblan 1 triệu anŭn jing ayŏng adơi ƀôn sang. Ha blan. Ha pluh blan anŭn, leh blan 1 triệu, ƀu truh blan 1 triệu ôh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Lŏ 3 thŭn mơ̆n 30 triệu mơ̆n djai prăk pơ sang. Kâo lĕ brơi ƀing ih. Kâo mĭ anŭn ƀôn ih anăn kơ kâo lĕ ih thâo anŭn. Čang lĕ anăn kơ ôh. Ih ƀuh yơh, ih dŏ lŏn ala lŏn hmai yơh ih ngă, ih rông ôn rông mơnŭ, ih ngă đang buai hmâo mơ̆n 30 triệu thŭn. Rơbeh mơ̆n đa, ih ngă hlăp djơ̆ anŭn mơ̆ kơ. Pơ anai lĕ ngă bruă brăp sa ôt tih lĕ. 3 thŭn mơ̆n 30 triệu, ih pơmĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm anŭn blan. Anai yơh, rơngot yơh ƀôn sang ta. Tơm mơ̆ yơh đa lui anăk, đa lui ung, đa nao ngă hĭ bruă mơ̆ anai pơtih, mơ̆ Yuan lĕ. Hlơi lĕ anŭn, Yuan anai čere anai, Yuan anai gai roi anŭn. Yuan anai nao tuyên truyền anŭn, Yuan anai nao kơ sử dụng anŭn, Yuan anai kơ nao sĭ mơnuih anŭn. Ñu lĕ anăk čơreh pĕ ta, pin anăk čơreh pĕ ta thâo. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn, pin ih tui duah Yuan. Yuan tui tơm anŭn ih tui ƀôn sang. Lŏn ala ih abih, kiăm tâo ih abih, hlô mơnơ̆ng kơtŏng jroh ih abih, rơmô seh kơbao ih abih, Yuan ngă, Yuan mă, Yuan prai. Lŏn ala ih abih, Yuan dŏ mơ̆n. Anăk tơčô tơčĕ ih abih, Yuan mă krư̆, Yuan mă prai. Anai khăn rơndung kơ čô mơji pơdiêm luč, ih ƀuh yơh pŏk hlơi Yuan dŏ lŏn ala ta. Krư̆ hĭ met wa ih. Krư̆ hĭ ƀing đaŏ kơ. Krư̆ hĭ ƀing, anŏ ƀing đaŏ jơnum Ơi Adai kơ. Ñu yơh pơtô git gai anŏ ƀing đaŏ mrâo tơm. Ih ƀuh yơh. Dŏ tui abih mă ƀơ̆ng yơh, ih ƀuh phim kra. Ih kra kơ mơ̆ sĭt leh đưm hlâo dih anŭn. Ƀu hmư̆ ôh anŭn. Anai dơ̆ng arăng tao hrơi kra anai, ih ƀuh arăng tao hrơi tơlơi đaŏ mrâo, ñăp anŭn anŭn yơh. Ih ƀu thâo Yuan đảng cộng sản, ƀing anŭn ƀơi anŭn mă ƀơ̆ng anŭn, atâo anŭn, yang sat anŭn, yang tơgrai anŭn. Kơ ƀơ̆ng ƀing pơdjai mơnuih, ƀing anŭn ƀơi čơ pơdjai ta jrañ ƀơi anŭn, ƀing anŭn ƀơi yơh ƀing ih nao. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi đĭ kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi, kơ plơi pla, thâo đơ wih, thâo huĭ mpŭ, thâo khăp pơdruă, thâo lĕ rơbôt, tơdang ta. Brơi ĕp kơsem kơ dră Yuan anai Yuan pơđar. Ih ƀuh yơh, anŏ tơlơi kâo lĕ. Kâo lĕ anŏ mơthơr đĭ grăp hrơi grăp mông yơh anŭn. Yua kơ kâo ƀuh yơh, kâo lĕ brơi ƀing ĕp sem tui sem tui. Tơ ƀing ngă bruă. Ih ƀuh Yuan brơi mă lit tơpai gih gŭ kơ mơta ih, ôi yơh mơta ih. Ih lăng anŭn kơ ayŏng adơi ih dih, hil kơ ayŏng adơi ih dih yơh. Ih ƀuh anŭn Yuan čŏp čao brơi ih anŭn. Yuan ñu tiap tơm brơi kơ dră ih lăng pơdjai brơi ayŏng adơi ta anŭn. Ih hơ̆p ham kơ bruă anŭn yơh, ih lui ayŏng, lui adơi, lui met, lui wa, lui ƀôn sang ih yơh. Ih dŏ tui ñu yơh, ih ƀing ih čreh, ñu peh lui ih hă, kâo peh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ duah abih ƀing thâo anŭn ngă kơ ƀing ih yơh, wơr kơ ih yơh. Mơ̆ng ih arăng kơ ñu wơr ngă ih lĕ hlơi kơ ƀu hơ̆. Ih kơ ñu, kơ nhà nước hă. Ƀing nhà nước anŭn ƀing anŭn ƀơi tam djai anŭn. Ih lĕ mơ̆ kơ đaŏ anŭn čŏng nhà nước tui Yuan mơ̆ ih lĕ. Anŭn khủng bố mơ̆. Hă mơ̆ khủng bố, mơ̆ kơ dŏ lŏn Yuan hă. Mơ̆ kơ dŏ lŏn Yuan, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ, yua mơ̆ kơ đaŏ. Anŭn mơ̆ kơ jơnum tơm đaŏ hlâo kah mơ̆ Yuan tring ta pô tih wĕ. Čơl kah mơ̆ tih wĕ, kah mơ̆ sa alo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ ƀôn ta đưm hlâo tih. Ƀôn, tring, plơi. Ƀu ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm mơ̆ rai Yuan anai kơ anai ngă să anai, să anŭn, Quỳnh 2, Quỳnh 4, Quỳnh 3, Quỳnh 1. Tơ ƀuh Yuan ñu ngă điểm 8, điểm 9. Ƀuh Yuan yơh anai pô anai čơrai ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anai kâo mơthơr grăp hrơi mông rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đa thâo, đa ƀu thâo đa. Mơ̆ lĕ ih čang anŭn thâo ƀĕ hră thâo, sa dua arăng dưm mă pơsă anŭn pơnet tâo yơh. Lui čơkăn Yuan. Yuan čơ anŭn boh tâo, čơ lăng keo kañ, čơ lăng keo đĭ dih kông tơnơ. Đĭ lăng dih hua mai, čơ lăng čuah, čơ lăng boh tâo. Ƀu lĕ ôh anŭn, pô ƀôn sang nao mă prung čơ mŏ ană, čơ kŏk, čơkăn mă hĭ yơh, thâo hĭ prăk yơh. Ƀu dih hua mai anŭn kơ ƀăng trăm triệu ôh, ƀăng tỷ. Ƀu dih kông tơnơ anŭn kơ ƀăng chục tỷ. Kơ ƀu kiăng mă anŭn, phak anŭn. Ƀing anŭn kơ nao pô lĕ. Kơ ta mơnuih pô lŏn ala čơ mŏ ană nao hmam dih. Mă hĭ kơ, phak hĭ kơ. Pô kơ ƀôn sang hăng prăk kơ mơ̆. Ñu nao kơ thâo čoh prăk. Lĕ kơ ñu nao kơ ñu mơ̆ prăk. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi rơngot mơ̆ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ anai kâo bơni kơ abih bang met wa kơ mơtuan tơ mơ̆ ƀôn sang lŏ abih mông leh. Bơni lu, hăng drơi jan sa pral.